به احترام يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله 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 المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله عبد بالباب يرتجي لسمن أعطاه جد بالجواب مرحبا قد قابلنا الله الله المدد يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمي الارتقاء لعلياه ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم والمحترم إلى الحرم المحترم فحمى حماه ابن كلاب واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه
فعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى، نسب تحسب العلا بعلاه، قلدتها نجومها الجوزاء، حبذا عقد سودد وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء، وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. وأوردنا الزين العراقي وارده في مورده الهني وروى، حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه، سرات سرى نور النبوة في أسارير بررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم قبره الكريم بعفو شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه، ونودي في السماوات والأرض بحمدها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صباه، وكسيت الأرض بعد طول جربها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه، ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتست العوالم من السرور كأس حمياه، وبشرت الجن بإضلال زمنه، وانتهكت الكهنة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير، وفي حلى حسنه تاه، وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. حملت بأزكى الأنبياء، حملت بأزكى
النعيم كيف واستمعني يا نديم كيف واستمعني يا نديم قولا بما معناه كريم حملا بأحمد أمه والسعد كان لها قديم حملت بأحمد أمه والسعد كان لها قديم حملت بأزكى الأنبياء يا فوزها بالمصطفى يا فوزها بالمصطفى حازت به شرفا عظيما نالت به كل نالت به كل المنى نالت به كل المنى نالت به كل المنى والعز والمجد القويم نالت به كل المنى والعز والمجد القويم قف واستمعني يا نديم قف واستمعني يا نديم قولا بمعنى
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. عطر اللهم قبره الكريم بحرف سجي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وقال قد اجتزى بأخواله بني عدي من الطائفات النجرية، ومكث فيهم شهرا شكيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجي 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه، خدر أمه ليلة مولده أسية ومريم في نسوة من الحديرات القدسية، وأهزها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يطلع رؤوسنا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فاتركوا يا أهل المساني فهذروا اليمن غرت، واستضيئوا بجمال فاق في الحسن تفرق. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
عليك يا حبيب السلام عليك صلوات الله عليك يا رسول الله أهلا بك إنا بك نسعد وبجاهي يا إلهي جد وبلغ كل مقصد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله واهدنا نهج سبيلي يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جواري خير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا صلوا على النبي وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخسف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يهجر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية ولا يهاب الملوك ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه ويمشي خلف أصحابه ويقول خلوا ظهري للملائكة الروحانية ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداه ويعصب على بطنه الحجر من الجوع وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأباه
وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ بمن لقيه بالسلام ويطيل الصلاة ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزه ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن اضطراد في الحلبة البيانية وبلغ ضاعن الإملاء في فدافل الإيضاح منتهى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت إليه أكف الأبد كافا يا من تنزه في ذاته وصفاته الأهدية أن يكون له فيها نظائر وأشباع يا من تفرد بالبقاء والكدام والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يؤول على سواه يا من استناد الأنام إلى قدرة القيومية وارشد بفضله من استرشاده واجتهدا. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزهت من ظلمات الشك دوجا وتنوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحاب الأولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة الشريعة أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال للإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى وتخلصنا من أسر الشهوات والأضواء القلبية وتحقق لنا من الأمال ما بك ندنا وتكفينا كل مدلاه همة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هوى وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا زدانيا وتمهو عنا كل ذنب جنينا وتستر لكل منا عيبه عجزه وحسره وعيا وتسهل لنا من صالح الأعمال وما أززر وتعم جمعنا هذا من حزائن مناهك السنية برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا ولكل راج ما عمله فيك ورجاء وقد سألناك رجينا ما واهبك اللدنيا فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الروعات والرعية وأدم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم أجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلامين آمنا راخيا واسقنا غيثا يعم أنسياب شيبه السبسب وربا واغفر لناسجي هذه البرود والمهبرات المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجية نسبته ومنتمى وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية واجعل مع المقربين المكي له وسكنا واستر له عيبه وعجزه وحسره وعيا وكاتبها وقارئها ومن أساخ لا يسمح أسقى. اللهم صل وسلم على أول القابل للتجلي من الحقيقة الكلية وعلى آله وصحبه ومن نشره ووالاه
ما شنفت الآذان من وصفه الذرية بأقراط الجوهرية وتحلت صدور المحافل المنيفات بأكود الهولى وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا أبا فاطمة. السلام عليك يا جد الحسن. السلام عليك يا جد الحسين. السلام عليك يا جد زينب. السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله. السلام عليك يا أم الحسن. السلام عليك يا أم الحسين. السلام عليك يا أم زينب. السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد. السلام عليك يا أم فاطمة. السلام عليك يا أم رسول الله. السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب. السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب. السلام عليك يا أبا الحسن. السلام عليك يا أبا الحسين. السلام عليك يا أبا زينب. السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها الأحياء منكم والأموات ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'am wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati guru kita yang berada di depan, yang saya belum tahu siapa, Ahmad Fahmiddin. Yang saya hormati Haji Saifullah beserta ayahanda beliau dan rekan-rekan yang saya banggakan dan anak-anak yang saya sayangi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'il fil jannah. Barang siapa yang mencintaiku, maka nanti dia bakal bersamaku di surga. Jadi bagaimana cara kita mencintai Rasulullah sedangkan kita tidak pernah ketemu sama Rasulullah? Berbagai macam cara yang dilakukan, yang diajarkan oleh para guru-guru kita, para ulama-ulama salafun min salafus salihin, terutama dengan cara bersalawat kepada beliau. Adapun juga dengan cara mencintai keluarga beliau. Karena di dalam Al-Quran sendiri sudah nyata fix, itu surat Al-Ahzab ayat 33, itu di akhirnya innama yuridu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama yuridullahu ankumur rijsa wa an yutahhirakum min ahlil baitihi tathira. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya Allah
yang berkehendak. Yuridu itu kata apa? Yuridu itu berkehendak. Kata hendak. Allah, kalau Allah berkehendak, fayakun. Di dalam surat Yasin kita sering baca, wa iza aradathum syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jadi di antara kaf dan nun itulah proses. Itu kun itu ada dua huruf, kaf dan nun. Itulah proses yang terjadi atas kehendak Allah antara huruf kaf dan nun. Semua proses yang Allah ciptakan ini semuanya ada di antara kaf dan nun. Mulai dari penciptaan bumi, langit, semuanya, semua makhluk-makhluknya. Jadi kalau Allah berkehendak, innama yuridullahu ankumur rijsa, sesungguhnya Allah berkehendak kepadamu itu ar-rizza, itu kemuliaan. Kemuliaan, derajat yang mulia. Wa ayyutahhirakum min ahlil baitihi tathira, dan akan kamu bertaharah. Tahulah bertaharah ya. Kalau berwudu taharah berarti bersuci. Dan kamu akan disucikan dan dari semua keluargamu sesuci-sucinya. Itu Al-Qur'an yang di dalam Al-Qur'an yang jelas dijelaskan. Allah berfirman di dalam Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 33. Jadi kalau ada yang memungkiri, insyaallah sampai bukakan aja tuh. Tapi kalau dia tidak percaya sama Al-Quran, lain lagi urusannya. Jadi salah satu karena bagaimanapun juga ketika perjalanan sejarah Isra Mi'raj itu subhanallahu asra bi abdihi lailatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Itu Rasulullah itu diperjalankan, bukan jalan. Sampai yakin kan dengan sejarah Isra Mi'raj? Percaya kan dengan sejarah Isra Mi'raj? Itu ibaratnya kalau kita berpikir itu semut dari sini bisa ke Banjar enggak? Banjarmasin enggak? Tapi kalau dia itu semut ikut di tas penumpang, naik di bis sampai di Banjarmasin, kan masuk akal. Tapi kalau semut yang mau ke Banjarmasin susah terima secara logika. Tapi kalau semut diberangkatkan, bisa masuk akal, bisa masuk di tas penumpang, ya kan? Sebegitupun juga Rasulullah diberangkatkan dan beliau sangat setia didampingi oleh malaikat Jibril alaihissalam. Mulai dari langit pertama didampingi sampai langit kedua, ketiga, keempat, kelima, dan di dalam perjalanan beliau itu banyak godaan-godaan. Ada godaan macam-macam, godaan harta, godaan kekayaan, godaan wanita, godaan tahta. Alhamdulillah semua beliau lalui, ya kan? Karena ini adalah perjalanan yang suci. Sampai di ketika mau menghadap ke Arasy, itu malaikat Jibril alaihissalam itu memohon izin kepada Rasulullah untuk tidak sanggup lagi untuk menemani beliau. Kenapa? Karena seandainya malaikat Jibril alaihissalam yang kita kenal dengan panglimanya malaikat, ibaratnya panglima TNI-nya malaikat ini, ya kan? Kalau malaikat saya masih bisa saya menyerupakan dengan sesuatu, tapi kalau Allah laisa kamitslihi syai'un, kita tidak boleh menyerupakan dengan sesuatu. Ibaratnya panglimanya malaikat lah saja tidak mampu menghadap ke Arasy ketemu dengan Allah Azza wa Jalla, ketika dia yang terbuat dari cahaya saja itu bisa hancur, apalagi Rasulullah kalau secara logika ya hanya yang terbuat dari tanah. Manusia kan terbuat dari tanah ya. Tapi kenyataannya
berkata lain. Ketika Rasulullah menghadap ke aras, itu Rasulullah itu tidak lepas baju, tidak lepas jubah, tidak lepas sandal, tidak lepas peci, tidak lepas apa-apa. Langsung menghadap ke Allah, ke aras, menghadap ke Allah Azza wa Jalla, tanpa ada sesuatu yang menghancurkan dari apa-apa yang melengket sama Rasulullah. Itulah yang kita biasa lihat di peci-peci itu, terompa-terompa Rasulullah. Kenapa dimuliakan sandalnya Rasulullah? Karena sesuatu yang tadinya tidak mulia, karena menempel sama seseorang yang mulia, ya kan? Al-basyarun la kal basyar, manusia tapi tidak seperti pada manusia pada umumnya. Akhirnya jadi mulia, bahkan lebih mulia daripada Jibril alaihissalam. Jibril aja angkat tangan. Kalau dia ikut itu hancur Jibril. Jadi Jibril menyerah. Tapi kenapa sandalnya Rasulullah yang hanya terbuat dari kayu, bajunya yang hanya terbuat dari kapas, tidak hancur, tidak terbakar, ya kan? Karena menempel sama Rasulullah. Yang hal-hal kecil itu pun bisa jadi mulia, apalagi Rasulullah menghadap sama tulang-tulangnya, daging-dagingnya, darah-darahnya. Yang di luarnya aja dah dimulia, apalagi darah dagingnya Rasulullah. Iya. Jadi itulah yang awal mulanya diturunkan perintah sholat. Pada saat itu kita diperintahkan sholat 50 waktu satu hari. Tapi karena Rasulullah saking sayangnya sama umatnya, ummati, Rasulullah mengetahui umatnya, kalau di umatku nanti bakalan sholat dikasih kewajiban 50 waktu dalam sehari. Rasulullah itu sudah tahu enggak bakal mampu. Makanya diganti dengan 5 waktu sehari. Kalau zaman-zaman dulu Nabi Allah Musa alaihissalam, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam itu orang-orang dulu itu sholatnya enggak berhenti. Bahkan sami'na wa ata'na, apa yang Allah perintahkan langsung beliau laksanakan. Itu prinsipnya, sami'na wa ata'na. Enggak bertanya dulu kenapa ya Allah begini, kenapa ya Allah begini. Ketika Nabi Allah Ibrahim pun diperintahkan sama Allah untuk memotong anaknya, itu Nabi Allah Ibrahim itu menunggu anak itu lama. Giliran hadir anaknya disuruh potong sama Allah Subhanahu wa taala. Tapi Nabi Allah Ibrahim saking ta'abbudnya kepada Allah, saking ingin menyembahnya kepada Allah, tidak pakai bertanya. Iya, saya siap laksanakan ya Allah. Walaupun itu anak yang saya tunggu-tunggu, tapi karena sayangnya Allah, Allah Maha Rahman dan Rahim, akhirnya dikirimlah bidadari dari surga digantikan dengan seekor domba. Coba bayangkan kalau seandainya tidak diganti, apa bisa hadir kita di dunia ini? Mungkin orang-orang tua kita sudah potong kita dulu. Jadi insya Allah begitulah, karena dan namanya taat itu jangan ikutin zaman modern. Jadi kita harus ikutin salafun sholihin. Apa-apa yang diperintahkan itu selama masih dalam hal kebaikan, udah nanyanya itu nomor 3, laksanakan dulu. Kalau orang tua perintahkan, guru perintahkan, ya kan? Nanyanya nomor 3, laksanakan dulu yang nomor 1.
Itu namanya taat. Bahkan ada ulama besar ketika ingin menjadi ulama besar itu kita tidak membutuhkan kecerdasan. Ada ulama besar yang tidak, kegiatan sehari-harinya itu masuk pesantren, itu sehari-harinya disuruh angkat ember, ambil air tiap hari. Tidak pernah bertanya kapan saya belajarnya ini. Sama gurunya disuruh aja angkat ember, isi tempat penampungan wudhu itu tiap hari. Tidak pernah belajar sama gurunya. Karena saking hikmatnya beliau lakukan terus sampai bertahun-tahun. Tidak pernah belajar. Kalau kita kritis, mau jadi orang yang kritis, pasti waduh, ini kenapa saya datang ke sini jauh-jauh dari Amunta itu, datang ke Jakarta, datang ke Surabaya, kok datang cuma angkat ember, isi air, ya kan? Kok nggak pernah belajar? Pasti itu hikmatnya kita sudah hilang, sudah jatuh. Jadi itu salah satu hikmat dalam menuntut ilmu, karena menuntut ilmu juga seperti dijelaskan sama Rasulullah itu talabul ilmin faridatun alal kulli muslimin wal muslimat. Jadi wajib ain bagi setiap orang-orang muslim dan setiap orang-orang yang muslimat. Bukan wajib kifayah yang bisa diwakilkan orang tua, wakilkan ke anaknya, anak wakilkan ke saudaranya. Terus saya tidak usah nuntut ilmu, biar anakku aja. Tidak bisa. Saya tidak usah nuntut ilmu, biar saudaraku aja, nanti saya yang bagian donatur. Tidak bisa. Semua, mau kaya mau miskin, itu wajib nuntut ilmu. Jadi salah satu hikmatnya itu karena dalam menuntut ilmu itu kita wajib hikmat sama guru. Karena ibaratnya ijazahnya guru itu lebih mulia daripada ilmu yang kita pahami satu ayat dalam Al-Quran. Misalnya kita tahu nih apa artinya bismillah dengan menyebut nama Allah. Tapi kalau nggak dapat ijazahnya guru, kosong. Karena bisa jadi ilmunya itu akan membawa kita ke neraka. Ilmu bila amalin kasyajaru bila samarin. Ilmu tanpa amal bagaikan pohon yang tak berbuah. Jadi hanya pohon kering. Jadi itulah pentingnya mendapatkan hikmatnya guru. Karena guru pun juga waktu belajar beliau berjuang mendapatkan hikmatnya gurunya. Kenapa kita sampai insya Allah sampai akhir zaman nanti ilmunya Rasulullah tidak akan terputus. Kenapa? Karena ijazahnya itu muttasilah, istilahnya bersambung. Jadi kalau ditanya kamu tahu dari mana ini, itu sholat, hukumnya sholat itu wajib, kamu tahu dari mana? Tahu dari guru ini tahu dari mana? Tahu dari guru ini tahu dari mana? Tahu dari Habib ini, tahu dari Habib ini, tahu dari kiai ini, ya kan? Tahu dari ulama ini, tahu dari Habib ini, sampai tahu dari sahabat, sampai tahu dari Rasulullah SAW. Tahu dari mana kita cara gerakan sholat? Sedangkan Rasulullah hanya mengatakan sallu kama ra'aitumuni usolli, sholatlah engkau sebagaimana engkau melihatku sholat. Pernah kada melihat Rasulullah sholat? Tanya, pernah? Tidak pernah kan? Kayak apa Rasulullah sholat? Tidak pernah. Jadi kita sholatnya harus mengikuti ilmu yang muttasil, bersambung ke Rasulullah. Karena itulah sangat pentingnya ilmu. Karena ibaratnya ibadahnya orang yang berilmu dibanding
tidurnya orang berilmu dibanding ibadahnya orang yang enggak berilmu, itu masih lebih mulia tidurnya orang berilmu. Insyaallah. Jadi mudah-mudahan kita bisa jadi orang-orang yang cerdas semua. Mudah-mudahan kita bisa jadi orang yang pintar. Mudah-mudahan kita bisa jadi orang-orang yang mengajarkan orang tentang ilmu, karena ilmu itu ibarat pahalanya yang apa yang kita ajarkan tidak akan terputus sampai kita meninggal, sampai kita hari akhir, karena ilmu itu termasuk daripada amal-amal yang tidak ada putusnya selain dari sedekah jariyah dengan anak soleh yang mendoakan orang.